Үтегея болуын эфирге сақа сирей информационной бери студияға Эдуард Рудых. Сақа сирей жаңнавы жонақсаны эпидемиологическе бұруғы 2 түгіл куарды. Республика күнді түліағы тұту салғанар маныққа соғыт опқа тұруға қайдағы. Кәндегі сылдарға сақа сиргер 12 саңа кинотеатра арылынны. Сақа сирер тымнеян жаңнан ғылжывы жонақсана эпидемиологическе бұруғы 2 түгіл куарды. Жүкускайга 2 ғылы әтті дәті түгіл. Бұтуынан Якутия үрбетует каналға Роспотребнадзор сақа сирен ағы салаты етінеді. Ордуғы әттілерден 14 састырға дейлі оғылар ғылжалар әлбәті олартын үксілер ос кулағысы жатшылар. Жаңнабы жоны 37 ғылы 9 дәті бірғаннары гиривінен ғылжывыттары білінне. Санатар бұлаға Жүкускайга олынны маңнегі күнігі дейлі ос кулаларға карантин білдірілден тұрар. Сунтар улуун салаячылар бүкүндерге Тойбохой Голорор агадой дулуу серитин бетерээне Трофим Николаевич Жирковко ылжыттаатылар сүйүс саан томтойот улбыкыр жагас Ленинград бос колоон кыттыылага кини сери кемер политрук эле колокко ытчаты байыне патриотическое ийтиги көлөлөбит улуска саамай кыр жагас учуталынан буулар. Ғылжыттар ытыкы жагаска Ленинград бос колоон ийин үйбүлүүдө метеэли Санкт-Петербург губернаторын Илдархан Айсен Николаев эгерде сургун туттадылар. ТХАСТВАТЫН МИНИСТЕРСТВЕТИН ОННЫНГЫ КӨРҮЛЛЕР ЭДЕР СПЕЦИАЛИСТЕРИ ЖЕНАН ХАЧИ ПРОГРАММА РЕСПУБЛИКА ҮРДҮНЕН СИТИХИЛЕ АҚТЫ КҮЛЕЛИР БУ ӨЙБЮЛЮ ТУХАНАН ЖИОТ ТУТТУВУД ЭДЕРГЫЛ ҮКСЕН ЕР. НЮРБОЛУҲЫН БИР УҲУ КЫСЫТАР НЕХИЛЕГЕР ХОРУЛЛАҒА БУ КЫҺЫН ЭМИ ЭДЕРГЫЛ САҢА ЖИЕГА КИРЕР ЮРЮТҮН БИЛЛЕ БЕХИГЮ НЮРБАТАУСТАР БЕЛОК ПЕЦИАЛГЫР. Эдуард Иванов, Анна Терентьева, МДСМД, ол оны кыс оғыла қайдарыл. Үл еті Анна Терентьева едетінен ұшуытал. Хорула орта школы тұғырлелер, онын тұсыргүрлелер специалистер айоғын программа тұғыр кейірсен, сөптеғы документарын кемегер тұттаран, субсидияннан тұханан, саңа жәнде бюджет ұттан бүкіғын кейірбіттер. Вот у меня субсидия, ты, олар, эдер специалистер, так, капсарках, так, требует, то, холобра, тухтех, пони. Осколаттан ол бу манна будущем 5 сыл үлеливиттен договор дагаһын бар булыкта. Оны кытарача ол һим бир тутуак бар документ бардан комохан, ол бу семейный справкалар ин бардан комиян баранда инженер бардан туттараган. Эдер ыл жерлерин үс сыл туттубуттар. Бастыгы сылыгар ыылагат Эдуард Иванов аймактарынан же холлогон тутан тахар биттер. Ол кенне исет дүнияга үлетин качыстып алаактык 2 сыл устата ситер биттер. Мана ты хайстоты көрбит субсидиятын исет дүнияга жени тупсарыга толору туттан кемигер отчетта биттер. Же уопсайт 16 квадратный метр еннах аныгылы сиеринен толору хачылылах. 12 даганы агысаңар дейбі күрдік болы. Ошы квадрата 16 квадратный метр лах, плюс гараждах отопление топ водяное отопление лах, ого гаражка тура. Каптахан район бар таты лахы, он там был коллого бягаттен идденер был, коллого харая бенкена, он там тас бу батарея та стеклопакета ям бар того субсидиана мачотанер был. Ты сиргер улоксуер эдер жоно юрманлык тусыллах программалар баалара, эдер ыл аныгылы тупстага жео туттан ого уру тенитен түрәбит сиргер отугурлы лихан сысыл жаргар улахан көмілті болар. Күнне Антонова, Роман Савинов, Геннадий Мативев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Республика күнді түліағы туту салғанар бұйыл сүрбебес тұғынчатан тақса сарба етенна сағыл кырса тиін кырына стелитін тұтарғы бұланылыр. Манеха бүгінгі күнгі соғы топқа тұрғын еннекі соруқтыры бейге корреспондент Екатерина Мосова білісті. Сиесым күрдік тұтан қабан Гавил Петрович күнді түліақ телілерін кешеен бәриер сағылыр. Онтан сақы бұл тәрілді бұлырыңыға ара бара, 11 түгінші сарбаны тұтарға сабағылыр. Онны әді 16 түгінші күрдік сағыл тиін андатар тіретін ұлықтақ. Самой мұғытан тұттар бұттары бұл ағай құнықтағыда, сүйістен таққа кейі ағылан тұттарды бір бұл тұт. Өлі договорынан үлелер бейтіне кетті. Ол рәрі бай барғылақ баянай бұлчыттары аңя үйірдіпәд. Бұл қананда күнді түйләқ білі ағаян, тоңу қары қалтай кеген мүнчараллар. Владимир Мәрін әдірігер бұл бұғадын суғарбыт кіржағас. Күннен көнақтен сылжан түгіншіттан тақса андаатыры сүйінен ағылдар кейі тұттырыры. Онтан бұл томпоға кейістен мәлейділер.
Онан күнді түйлеағы туту соруға аспыт сылға сеппетем. Олғынан баран аңардысты айылғаға соң нұр бір өттінен керегей. Білігін терейіні батарыйға ұтары әргетер үпқартшы күрімчік. Аны тұран аң дойды үргінагар кыланнақ түйлеағы сығыната намдаата. Заготовкалы тәлітілер, например, даже түтті бесті тұхынчаға ұлан барандар, ортотына бірке хит ұтан барандар, ол ағысуңы тиендер, даже түтін артығынча тұтыр, ол минуска даже барандар. Хаңа бұламыттен, единая окно емет, түннік емет, ария емет, маңны интенсивні заготовкалы емет, сынаны үрігіровкалы емет. Құзасы жүрдікі қаннары механизмар келдіректі үрігіровкалы емет. Ити булан чахчы олоққа кейддер күнді түйлеғы соғытопкалағын бағар өретебен тағарғы. Тария ағыннаққа сафхоссағына түрден түйіншіттан тақса кейстерейте тұттарылдан таңастанара. Екатерина Амосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Третьяков галерея тыттан куинжи художник Руйдаут Айпетри Крымден картынатын уорбут отут бир саастаа кейіне. Московская область Одинцов районын Зареча бөгілігіттен полиция тутта картынаны бұлдулар ген Россия жела министерство тетіндері. Санатар бұлдаққа бәғаға Москваға Третьяков галерея тын бұстап қатыгару күрілер күні сәркейі кейрен Джон Көрін тұрдағына картынаны ұстан оран тақсыпты. Айымни саната 500-700 бен тыңчасы долларға тәңнер. Быстапкаға сұрақ картыналары сақасерін стер компанията страховкалы абды. Бұл бұт түгенге картыналары страховой компания стер барыта 106 бір картынаны страхуйда абды. Онтон боллағана выставка бірейме тегер именно музейге тұрар бірейменлерігер бесер картыналы страхуйда абды. Ол егер бұл орылды бұт картына Ай Петри Куинжигена страховката хоғады. Кені транспортировкаға ра страховкалым бұта. При транспортировке ден страховкалым бұта. Олген именно ору дені кейдбетаға. Режиссер Эдуард Новиков тойон кыл кинете Индия мұннар куратгар болбуд. Кинофестивалыгар усыран кинелер ортолоргар бастыңынан аттанан хурустал слон перемеға тегісті. Фестивалға ағыз қайысқанан барты бейін кине күрестесте санатар бұлыққа бойынныны тойон кыл кине анды дұта атамына фестивалыгар үрдік сетейленміте. Келіңе 5 ыл егер сақа сиринаға кине сетіме терілті, дойдуғын ғолылан тақсывыт кинені өйір федеральны пуонда ұйтар күрестерігер кыттан Республика дүнен 12 саңа кине театрын арияры сетісті. Мұныға Республика дүнен жон кине асыджара Сылтан Сыл Әлбәнігер, салғы Иван Яковлы білімне әт сюжетігер көрің. Түсірін олықты оқтыру саңы тақсыбыт кинені солына аспытын кәнне кірір әбіт болақтырынам, үйе сайдан ағаяқ Сылтан бәтті ғолуыз кинергер қазда саңа кине театрдыра анларын тәләтчә рейділір. Білінгі тұрғынан Республика үрдінен 36 сыпырынан көрдірір кине театры бар боллағына, мантан 19-ғын саға сірінәғі кине сетіме сүрінлер. Бұл 19 кине театры кинетінен қатшы өт расписаниялары, кинетін доставқылы табы өтігінсе. Бұл лоқын экранға бұлан бұғытынан онтан тақса сақалы кине тақсара бұланынар. Бұлғы бастықы агент Мамбаден сақалы кине премьерата қолын тұтар ұйғы болуға. Прогапы кенген берер, жон ғылдары әлбір, саат 5 минуттамен біле үппілін, біле арскопыдың ғабынар бұдар үші болан тақар бұлайды. Оны тұм біле жон әлбіқ бағы кей өрі әтші бұна жүгізкері қорыққа көкедір ауатты олық бұйығы олық қадықта кәлбәт ендендер біле социалын шеттегі өрі өрдіңдер балдар. Оны қолы бұра ол төңінен арылан ерді өтшінен тәңгі көріп болуын қалылы бұл. Джон кинеға сылжыта білдер бәбіт, оның келіңі кемге кинені ұстатшылар. Джон Сергей Кутун тұтар кинені ұсты бұд кейден толқұйға түхәлілер. Көрәшілер біт, ідді білдері үлден ер болады. Олады кине қашысыды мерді өкті. Ұрыт қолы бұра күрі бюджеттағы ұңғылыры біп болағына сылықтан сылақсын қашысыды мерді тәлдерігер үпқатшы әлбән ер. Сақа сірінәғі кине сетиметтерілті салғы бұлағына кен ол күрдікі чабыты лұз кинігер бір кине театры бар болуқтағы ден сананы тұтуған үләлілілер. Бұл бұламыт ден республиканы бартын кине театрда қас бір олықтағы кеге бәтін олырор сірігер кинеға хаджар күйіқтаны нада дегені өт, ол тұғы көрілі өт.
Онын ағаяқ сылтан бәттәк кейіне театрдырын арыйығы үләтетім нәқті күтілін, ұрақ сытыр ұлу солоқты оқтыру, аңды дүгі тақсыбыт арас қабанақ кейінені көрір күқтанылыр. Оны тағынан сыл ұстата анабыр, өлін, ұсалдан ұлыстырғыр кейіне театрдыра арылықтырам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Джокускай. Амалугар абағатағы струтатынан қайыстыва сылғы сүйі етітінен бұрды күннер етінен жарықтанар. Манатана Никитинчу он без лахтан сюрюк от тартутар. Белигин хайства алта сюрюк от курористер. Аматан беги корреспондент Тамара Сметанина кепсир. Хайства сахасалгатани тиге племенной репродуктор бэтнан биллер. Күн бүгүн 700 сылгылах мантан 300 тоғана бие. Онтан сүйрік аттар иеттер бағасына 2014 сылаха көжей бөт. Бұсыл хайства көні хүне туттан сағылабыд. Білген манна алты сүйрік аты төт үлігіт көрер. Был хана сюрет пейбар, артик бойде. Нам магадрауде. Костянтин Андрей Горович. Тан бупыт. Был ман магадрауде. Литл лайт бар. Был рут. Лерахал байша ван толтен бупыт. Литл лайт. Был тюрт тюрде. Был тюрт привозной атык дахпыт. Эсквайр. Вородера был бестерин тулулар. Он на Рокси Алекс Тентрош. Был сеттерин тулар. Он на Мезик Индиан был, это был один сам, самый как бы такой, тюрдин товар был у меня. Блин, был алтарь, джертан, там антахен сюрюк тактар. Сюрюк аты көрюйсти барастой сылгыттан беллен туран бұдан ураты. Икки сылын сюрдячынан на көрячынан үлелер Виктор Кандинской аттары сети иляхтік сюрелерігер күннеті кығаллар. Бұл күсті күчугай болан аттар тұруктара үчугай ден кәпсер. Дажа беременен хынжалар. Оған тыңдыңген атақ сұрапыт. Астары өлдері әдіңді? Абышны хыл бұтта хақа көтті. Нағанды көрәді тұху, әбеш от, тұғында көрі морков бейін бетіл үйті қайыл. Тұрар сұлығы өлдері әдіңді? Сылғы қағайсты бұланығар олақан сылғы базатын тұттар бағасана бар. Білі клуб оңыр арқында атманна олары өретер, осы нехлене атымын Бұқылыр атты жүріктен тұр атықтарына қанны өріқтірей. Мұны тұқтыры өретерін кіні тұқын ұстары кіні өтті. Базы ұлған. Бұл құрдық қағайыстыва сүйрік аттарығар әрелі ұлған. Бұйылғы көрдері өләріттен әлбәқ тұтылдықтағды әлілер. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Сону мұтетеннек Республика өтсонуының бейге кампания өт интернет сайтығар ағын көрің істің әтенге болуын көрсе қадерің.